main uddesho wngkha chini VC election. VC election wngnani 3-4 bosorni sakango wngnani kok. Kintu tak porjonto VC election khlaijakya, oboni bagwi chwng tini Homchang rally khlaiha, khadumani. Village Council chongmari khlainani bagwi haste haphang thani o crore crore budget kwchajak Tiprasa amchaini bagwi. A budget bebakno haste haphang thani o. Friends, lamsok norokno ani channel o. Friends, village committee no gram panchayat hinwi bo hinjago. Aro o hinkhe block ni phasingtwi je rang puisa develop khlainani, para develop khlainani abo hai khlaiwi aro o budget horjago block ni through twi. Gram panchayat bo Bidhan Sabha chongmari hai khlaino aro bo chongmari wngo. Aro bo chairman, vice chairman, member aborokni bagwi aro bo chongmari wngo. Hinkhe village committee o je tongnairok borokni tamo samung hinkhe je para amchaini lama hamya, twi kwrwi, nok kwrwi, borokno nok rwnani, tei para amchairogo kwbangma pukhur khuri rwnani, twi lama rwnani, mai borthani chubanani, je ha kwlwgwi tongnai aborokno thik khe rwnani, lama swnamnani, pukhur swnamnani, abo hairok samungrok joto gram panchayat ni through twi no khlaijago. Abo borokni phai hinkhe, abo hinkhe block ni phaisingtwi, block o kaisa committee tongo, o block ni phaisingtwi no abo bebak khlaijago. Hinkhe tabuk chini Tripura hasteo hinkhe village council election wngya balukjak. Jephuru 2016 o waisa wngkha village council election, aboni yagulo wngya kho. 2021 o wngna tongmani, 2021 o wngna tongmani aphuru wngliya, tamo reason ni bagwi hinkhe corona virus ni bagwi. 21 o wngliya, 22 o, 22 o wngya hinwi haste lukurok kha kaui tongmani. Phiyaba 2022 bisio bo village council chongmari wngliya. Aro tamo wngliya hinkhe je Mizoram hasteni phai tongphainai Riyang rokni je bongni voter list rok swnam thani kwbangma correction khlaina nango hinwi haste haphang a jorao bo chongmari khlailiya 2022 bisio. Phiyaba 2021 bisio AMC ni election wngkha, Agartala Municipal Corporation ni election wngkha, aphuru Tripura o. Phiyaba village council election o hinkhe corona hinwi bad khlai tonijakha. Aboni yagulo 2023 bisio bo haino hai aphuru Bidhan Sabha chongmari wngkha chini Tripura hasteo. Bidhan Sabha chongmari ni bagwi village council election khlaijakliya. 2024 bisio bo kha kaui tonglaimani kwbangma borokno taklaile village council election wngsinai hinwi. 2024 bisio wngliya je ADC amchaini village council election khe khlaijakliya. A khlaijakliya ni bagwi kwbangma budget de village council o thangna tongmani baksa thangliya. Hai phano je village council o election wngya phano para amchaini lukurok chongwi tongmani borok tongo, bo twi dulnai, borok naikolnai hinwi. Hai phano jeswk je election wngwi member, chairman chongjakma swk a power kwrwi chongmari wngyani bagwi block ni phaisingtwi je nangma swk budget rohorjakya, tamni hinkhe chongmari khlaijakya. Aboni bagwi je hasteni thani kwbangma je budget abo kwchajak. Tamni khe chongmari wngya khe tamni local hornai, tamni paran bono haino rang hornai, abo to wngmaya. Hai phano chongmari wngya phano block ni phaisingtwi chikon mikon samung khlaijagwi tongo. Je block chairman hin tongnai, bongni yaktwi samung khlaijagwi tongo, tei chikon mikon committee khaui je gram panchayat o je committee tongmani, a committee ni through twi haphano kisa misa samung khlaijak tongo. Tabuk oro se jodi election wngkha hinkhe, election wngwi kwplai wngnai chairman tei vice chairman, borokno chairman no hinkhe 5000, vice chairman khe 4000, abo hai khlaiwi salary eba bata rwjago. Hinkhe naina di Tripura hasteo bwswk bisi wngkha, 21, 22, 23, 24, 25. Pura 4 bosor hai kwcharo election khlaijakya. A 4 bosoro a chairman, vice chairman rokni rang bwswk wngkhana. Tripura o jotoi nai naikha hinkhe village council committee tongo 587 ta je village council tongmani, aro o chairman, vice chairman khoroknwi khoroknwi khe lekha khe bwswk wnglai di, kwbangma wngo. Hwnkhe tabuk chwng nai di, je borokni bagwi salary lekhai nailaina bwswk khatijagwi tongkha. Chini Tripura hasteo jotowi 587 ta VC tongo. Abono phaiya chwng puila chairman ene, chairman hinkhe 5000, chwng 5000 bono chwng into khlaiwi chwng mano 20,935,000. Obo hinkhe chairman ni monthly income, mane salary ta, ta chwng naiano vice chairman ni, vice chairman same no chwng khainai, bono hinkhe 4000 bai chwng into ma khlainai, into khlaikhe chwng mano, omo bo ma, oro khe chwng mano, 20,348,000. Omo hinkhe vice chairman ni monthly salary borokni bagwi. Tabuk chwng borok kainwino chwng plus khlainai, plus khlaiwi chwng bwswk man naidi. Tabuk chwng chairman bai vice chairman chwng plus khaikha hinkhe, plus khaikhe chwng bwswk man, bwswk man naidi, 293500. Naidi, ani calculate chaya khe norok teisa khlai nai mano, tamni hinkhe ang math o belai khe weak. Hinkhe naidi chwng bono tabuk borok kwnwi thansa khlaiwi chwng tabuk obono 12 bai into khaino, tamni hinkhe 12 hinkhe 12 mas 1 year ni, 1 year ni naikha hinkhe borok kwnwi miliwi bwswk phainai di, 6.3 crore, 6.3 crore 396,000. Naidi, bwswk phaikha, norok nugwi mankha na, omo khe borok kwnwini 1 year ni. Tabuk chwng borok omono taisa chwng char bai khai nang. Tamni khe Tripura hasteo 4 bosor election wngya. Nang omo 1 year ni norok nugwi mankha na, hinkhe omono chwng taisa char bai khai nang. Tamni khe 4 bosor chini oro election wngya. Aboni bagwi char bai chwng khlai nango. Chwng mono taisa swinai, 6.3 crore 396,000 by 4 no chwng into khlainai. Sorry, ang zero rijakliya, haiphano norok naisidi. Hinkhe mono chwng ikhai khe mano 25.3 crore, 25.3 crore 584,000. Obo hinkhe borok khoroknwini 4 bosorni je borokni bagwi rang khatijak tongmani. Norok nugwi mankha na, 25.3 crore 584,000 je chairman bai vice chairman ni rang. Obo bebak Tripura government thani o norok nugwi mankha na oro srai srai. Jodi norok chaya hinkhe taisa norok nainai mano calculate khai. Norok nukho na bwswk rang chai tong. A rang boro haste hapang thani o aswk crore crore rang je chongmari wngyani bagwi kwchai tongmani. Tei alada kwbangma budget ma tongmani je village council ni bororok, phiyaba abo manya, kisa misa block ni phainsi rwjagwi tongo. Tabuk naiya di je chairman bai vice chairman ni salary se bwswk wngwi tong, norok nugwi mankha na srai srai hisab khaitani o. Hinkhe abo hai kheno haste hapang thani tabuk crore crore kwchai tongo village council election khlaina bagwi. Friends, naidi taklai 2025 bisio bo khwda khlaisano khlaijakya abo sawi maya. Khlaijakha bo khlaijakha, khlaijakya bo khlaijakliya. Tamni khe mas paiti paiti nokha, tabuk August. Tai bwswk mas tong, tai 4 mas tong su. Tei 4 mas ni bisingo village council wdangno wngya. Teisa ADC chongmani se ganai phaiphika. Village council election khe to khlaijak glak khaima tongo o bisio bo. Friends, tini baksa jotono no hambai.